magnano nino sa spectateur fa akory nandeha nivandravandra tay nandeha Tananarivo nivandravandra tary nivandravandra tay avoloha tay nandeha tay fa volagny n'olo anao ma nivolagna tamina karangombia niditra MP tamina kamo nivolagna hoe aza mandeha tay sanao nagnano publication anao tay Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Ray aman-dreny izoky zandry rahalarana bavy-draby ato za am'reky podcast ny invité namako namatsika manao fotsika ndraiky Saidy jeune mavitriky dynamique am projet jeune tsary mipetrapetraka fa toujours actif fa am'raha jiaby mandalo zegny nipody ny invité-ko ndraiky izay pody koragna tsy ndraiky raha koragna nefa fa tsy resaka izy mampasete izy fa en tant que izy managna projet entrepreneuriat de santé tsy zegny. Yeah. Bon, amezao fivolagnana tsiny ka anao agnazavazava ino tsara le raha zegny. Yeah. Ny tegnako moa zegny Saidy infirmier zegny za voalohany indrindra. De za infirmier nanangana ny projet plateforme antsoina hoe base idéale. Zany hoe fagnalavagna io base idéale io dia bureau d'appui au start-up en entrepreneuriat idéal. Zany hoe karazana hoe toerana anankiray zegny plateforme anankiray zegny hoe magnamia fanofanana ho an'ny tanora voanomboko te hiditra ao anatin'ny fandaharahana ara-pahasalamana. Zany hoe zany io plateforme io dia antsoina hoe plateforme de formation impact et employabilité des jeunes. Zay zegny ny ambadiky le bureau d'appui io zany le base idéale. De io zegny natsangananay zegny izy io nanomboko tamin'ny mois de juin 2025 ity zegny projet io zegny. De ino mamety antony natonga zay zegny resy lahatra nanangana izy io de voalohany indrindra zegny agnatin'ny raha iresaka tsika mahakasiky fahasalamagna eto Madagasikara zegny marefo zegny ny lafin'ny fahasalamagna ary tsy vitany marefo ny lafiny mamsehatra ny fahasalamagna fa betsaka ny tanora namagna karaha antena nandalo formation paramédicaux zegny kanefa tafiboaka igny kasopoiny raha atao asa atao zegny na mivarotro a bazary na mivarotro lamba na magnano vente en ligne. Aminaka manokana zay za zegny mahatsiaro tegna hoe voalohany perty totaly zegny ny momba anao. Perty voalohany ray aman-dreninao nampianatra anao, perty anao nandany fotoagna nagnano le formation, perty koa zay firenena ity mihitsy nro perty amfisianao satria raha hafa nagnofanagna anao, raha hafa ny eritreretigny mba ho avenir anao hitondranao anjara biriky anao nandeha nitsofotro agnatin'ny vilagny tsy tandrianao hagny nandeha nidiranao manjary lasa inty vesatra ho an'ny fiarahamonigny zegny anao nefa anao tokony hitondra mampaivagna inty jaly ho an'ny fiarahamonigny hitondra anjara birikinao amin'ny fampandehanagna amin'ny sehatry ny fahasalamagna amin'ny vohitry na tanàna misy anao ndraiky nanjary lasa entagna mavesatra ho an'ny tanàna misy anao. De teo zegny niteraka zegny le eritreritry hoe ahankose atsika tanora andeha ikariko itady hevitry karakora fahatsika mifampapita amin'ny sehatra izay efa nilofosatsika izay efa ny inty nandaniany ray aman-drentsika rondony nampianaragna atsika. De nikariko zegny antena nitady hevitry zegny antena nampitombo ile fahalalagna zay nazo tagnatin'ny sehatry ny paramètre satria efa 4 ans am'izao ty moa zegny ny tegnako zegny nazahoagna maripahaizagna en tant que infirmier ary efa nisehatra ny asa tagnatin'ny sehatra maro zegny teto Madagasikara zegny na tagnatin'ny Covid-19 igny efa tagnatin'ny fatao edy efa nitsabo olo marary efa maro tegna maro jusqu'à agnatin'ny tokantragno agny. Ary efa magnano intervention iskagny efa magnano intervention jusqu'à agnatin'ny tokantragno ary tsy vitan'izegny koa fa efa nanangana cabinet antsoina hoe cabinet d'infirmerie Bemeva agny Sirama Ambilobe.
Agny zegny misy cabinet zegny agnatin'ny commune rurale-ny Sirama am'izao fotoana zao dia sage-femme moa zegny no mitondra azy am'izao fotoana zao tsika mikoragna zao. De ny tegnako nandeha nampitombo traikefa, nandeha nianatra, nandeha nampitombo formation, nampitombo fahalalagna ary zegny natonga zegny am'izao fotoana zao dia teraka ity projet plateforme de formation impact et employabilité de jeunes tia misy ny atao hoe service secteur na entrepreneuriat de santé. De misy ihany koa secteur na service base nettoyage, service de nettoyage, base nettoyage. Zay zegny service ny tegna mandeha zegny agnatin'io plateforme io am'izao fotoana zao ty zegny. Igny zay le fagnazavagna vitsivitsy zay nataonao mikasiky le projet-nao io zay. Yeah. Fa misy koragna eo somary idirako laligny elo hoe surtout resaka jeune volagninao lasa vesatra ny firenena ty magnano hafa raha ny anarany. Yeah. Hafa le raha ataony amin'ny fiainagna izy koa baka mianatra am'izay. Mba hievitena raha zegny. Mba hievitena fa tsy ankamaroazany jeune jiaby lasa vesatra ho an'ny firenena ty izy. Ino ma zay raha tokony atao mba mahatonga olo araiky, jeune araiky tsy lasa vesatra ho an'ny firenena. Voalohany indrindra zegny aloha safidiananao zegny ny raha tiany fonao. Na dia maro raha ny anaranao, na dia maro ny atonao, atombohy boka amin'ny raha tegna ieveranao fa hoe manandanja loatra amin'ny fiainagnanao manokana aloha. Anao azeniky mizaha hafa, azeniky mizaha olo hafa, fa anao antsenika aloha zegny zaha hafa. Hoe ity raha ty ka ataoko za dia misitrika izy voalohany antsendriky. Mila anao zegny profit raha voalohany. Profit raha voalohany. Ity raha ty ka développeko za zegny voalohany antsendriky misitrika izy. Tsy fitiavan-tegna zegny? Ia, tsy fitiavan-tegna zegny. Tsy fitiavan-tegna izy. Satria atsika mpianarigna antsendriky voalohany hoe alohany anao itia olo tiavan-tsendriky boka zegny tegnanao. Karakory ma fomba hafanao ny mpitiavagnanao amin'olo? Han? Nefa na tegnanao ara tsy tianao, tsy hainao ara ino besoin tegnanao. Han? Fa système anankiray ahafahanao mitondra anjara brikinao ho an'ny fiarahamonigny jerevan-tsendriky aloha tegnanao manokana. I raha ty ka ataoko dia za aloha misitrika izy voalohany. Faharoe avako nankonana anaka. Fahatelo ny magnodidigny za ary fahaefatra zegny fiarahamonigny misy za mipaka ziskagny amin'ny firenena misy za. Ke za manokana ny safidy hoe fahasalamagna nampidirigna za. Tamin'ny voalohany angamba za tagny amin'ny collège, tagny amin'ny lycée, efa tiako hiditry hoe mba ho lasa médecin zegny. Fa nohony tsy fanagnana, nohony voafetra ny moyen ny ray aman-dreny tena, antena tsy ny revorevo, tsy namemenimeny tena am'zegny hoe araka ny volagna avy avaratra agny zay fa nataon-tena ivaiva fo antsendriky menimeny tena. De niezaka zegny antena hoe bon, zaka afaka baka andeha hagnano économie. Zegny ninaka manokana. Zaka fanavy amin'ny université, nisy olo miproposé bon, anao ampidiry amin'ny sehatra fahasalamagna. Raha everako efa tiako tagny, tam'za mbala tagny amin'ny collège tagny le raha. Za avy hatragny zegny ny accepteko zegny le raha. Zegny izy volaniko aminareo hoe sarotra anao koa zegny andeha proposé n'olo raha everiny fa hoe tsara ary everanao fa hoe afaka agnampianao ho an'ny hafa, sarotra ho avako aby mirefuser izay raha zay, izay opportunité zay satria volagna antsika valala tsy ndroe mandry ambaravaragna. Za tam'izay fotoana zay koa tsy nagneky edy, ambarako anareo conséquence fa taty afara moa nandesin-dragnahary olo nagnamie za le fianaragna paramédio. Azonao rehefa hiditra troisième année zegny za nalen-dragnahary izy. Ary sahiragna za nagnano karaha ty. Fomba nafahagna Tsy moramora raha. tsy moramora nazahoako diplôme. Fa zao izy ka fa natombokonao projet-nao, raha raiky nieritreretinao, faragna jusqu'en farany ary azambela izy koa tsy tonga amin'ny tegnany iverinao fa hoe ahitan'olo fa atsapan'olo fa hoe manandanja le asa nataonao. Io anao vao mijoro mahatanora anao fa tsy ataonao raha raiky ialanao izy tsy navy jusqu'en parany. Fa mety misy échec, tsy ilozan'izay échec amin'ny zavatra jiaby atao. Fa izegny kosa tsy manakana anao hiala tanteraka aminazy. Tsy ilozany fanenjegna amin'ny raha raiky atao. Tsy ilozany fankaratsiagna amin'ny raha raiky atao. Fa anao mikiry, mitady hevitra isan'andra zegny natao hoe mijoro anao amin'ny zavatra anankiray zegny ataonao. Zegny fo zegny solution fa izy koa anao ke le hoe iankina amin'ny hevitrin'olo fo tsy tafaboaka.
ke izy koa zegny hoe igny zegny amin'ny côté-ny tanora ze amin'ny andraikitry fanjakana koa zegny anvera tanora koa ze karakory koa zegny am'le tanora na vita mianatra amin'ny université raha tiako volagniny eto iny koa ze raha tokony hoe andraikitry ny fanjakana ze nefa ze misy fa tsy mety ataondreo ze mba matafaboaka tokony mba matafaboaka jeune misy ambition koa mahazava be andraikitry ny fanjakana zegny satria raha ny zavatra hitantsika amin'ny situation zao ty ozy teo igny hoe 75% ny malagasy zegny presque tanora moins de 35 ans anisan'ny tafiditra agnatin'izay zegny tegnanay zegny kanefa zegny ny fanjakana zegny sahiragna magnantsory bailleur de fonds isan'andro aligny matsagna zegny hoe tanora zegny hoe mitady moyen za zao mahita voatendry zegny ny ministre ny santé tsaky magnangy igny tanora izy fa koa zegny le miandraikitry indrindra ny lafin'ny mahatanora sy ny fanatanjahantena ministre ny jeunesse zegny am'izao fotoana zao ty voatendry nagnapetraka izy drafitra 7 itondrany politique mpanjakana itondrany io raha raiky io hitako agnatiny ao zegny voalohany hoe fampanananasa ho an'ny tanora sy fampiofanana ho an'ny tanora zao zegny ninaka zegny zao zegny ny raha heverako hoe zaho eto tsy magnano anareo forcé ary azonareo tsy alaigna ary aza jiregna izy ka fa hitanareo hoe tsisy fiantraikany ary boka koa tsy hoe mitady sezy fa ambarako zegny ny lazaiko fo satria matoky zagnahary amy raha zay fa ambarako zegny hoe ino mba hitako hoe mba solution satria tena tanora tafiditra agnatin'ny hoe entrepreneur zegny dia agnisan'ny zavatra voalohany ny fananganan'ny fanjakana natao hoe banque de développement ho an'ny tanora miditra agnatin'ny sehatra ny fandraharana io banque de développement io zegny raha zavaiko tsotratsotra zegny dia fanohanagna voalohany zay tetikasa ho an'ny tanora dikan'izay efa zavaiko fambarako eto koa anao tanora dia n'izy ty nahazo diplôme efa manangana projenao anao ary fananganagna projet tsy ambava fa mila misy natao hoe support de projet io misy hita hoe nanangana projet anao fa tsy vavanao fo indesinao volagna à gauche à droite ary zegny atao hoe tanora entrepreneur zegny anao non tsy zegny fa atsangana projet anao koa fa nazonao diplômenao dia apitra agnatin'ny sport mazava tsara voalohany indrindra tsy endriky vola koragna eto tsendriky misy dirany vola fanangananao projet nao hoe karakoa matao nananganako projet nefa za tsisy vola ekeko za fa nagnambara fa natsidiko taloha tary hoe mila manangana banque de développement ho an'ny fandraharagna ho an'ny tanora ny fanjakana fa atonao voalohany tsy maintsy aboakanao antsiny kry tanora mila managna ato anao voalohany ho za to le hevitrinao voarafitrinao agnatin'ny sport araiky vita zay raha zay de eo anao vao manomboko mitsakaraka mandeha mampiseho miala tragnonao mihitsiny anao mandeha magnenjiky karazagna hoe formation isan-karazany rehefa azonao ilay arem-pasoavagna le fampakaragna ny ataontsika hoe capacité le capacité de renforcement amin'ny idée zay nanagnanao na raisinao amin'ny alalan'ny ministère izy io na raisinao amin'ny alalan'ny privé na raisinao amin'ny alalan'ny plateforme karaha ataonay ty de eo atsika vao miproposer ilay idénao amizay amin'ny fanjakana ka hoy za hoe amin'ny fanjakana hoe io banque de développement ho an'ny fandaragna ho an'ny tanora io dia ho vatsigna manokana ny ho an'ny tanora izay mitondra ny projeny mba entiny mandray anjara amin'ny fampandrosoagna agny amin'ny tontolo misy izy agny amin'ny district ny aviany na heverany fa hoe tokony réalisegna ilay projenazy fa tsy anareo fanjakana hitady hevitra isan'andra tsaroako tsara volagna ny colonel Maly tamin'ny sortie de promotion ny université araiky imgam oui ta palais des sports tao satria nagnaboaka tanora agny amin'ny 1000 imgam zegny no Maly diplômé io taony licence taony master zegny tagnaty raha licence zegny tegna ny ankamaroany zegny nagnambara zegny président fa hoe nagnambara zegny colonel tao fa hoe enti tsy fanjakana andeha hagnano entreprenariat fa tokony tanora ary efa nametraka izy tao sosio andeha zaby anareo tanora ke eto zegny za magnambara hoe tsy andeha aiza iro président
fa ireo dia andrafitry projet-ndreo manomboko niany fa anjaranareo fanjakana kosa aoregna ny atao hoe banque de développement entrepreneuriat des jeunes afahagna manohagna ny projet ny tanora manomboko niany ty agny tsy tena ne za amaranareo fa hoe misy ohatra ne agny Maroc ane misy ny atao hoe caisse centrale de garantie CCG azonao zegny manampy tanora zegny io caisse centrale de garantie io zegny agny Maroc. Misy araiky koa zegny à Sénégal zegny misy natao hoe Banque nationale pour le développement économique BND. Azonao zegny io zegny magnampy tanora koa zegny io amin'ny resaka fandaharagna koa zegny. Mbala hitantsika koa zegny agny Rwanda zegny misy natao hoe Development Bank of Rwanda. Azonao zegny agnisan'ny mahatonga ireo firenena aby io mandroso dia nametraka zay stratégie zay. Fa ino nataontsika eto? Ivokoragna amin'ny mpamatry vola ritsika reo zegny fanofagnana amianao fanofagnana laninareo agny agnoeraoera le vola izay atolotry nireo mpamatry vola reo nefa tsisy réalisation ho an'ny projet ho an'ny tanora. Mangidy loha amizay tanora jiaby mioriky mivalagna mbala mipody vesitra ho an'ny ray aman-dreny fanandany vola nampianatra izy nazahoany diplôme nany baka koa izy mbala tsy anasa azonao zegny de mipody mbala ray aman-dreny ka baka koka magnampy roka hitady vola tsy maintsy miasa loha baka ray aman-dreny zanakandreo diplôme tsisy asika tsy maintsy mbala ireo fo hamelogno izy. Ary vokatra an'izegny izy hitatsika mahatonga cité universitaire jiaby magnera Madagasikara maro ny olo efa nazo diplôme midongy mipetraka agnatinao tsy raha tsy ty alao azomba olo mila tragno feno kongo mantsiny io azomba olo ty petraka ao ndrenao mitondra viavinao fa agnatin'ny tragno ao tsy hainao magnino izy tsy hainao excité izy ao nefa kongo mantsiny mipitiky izy ambararao excité izy anao mandry miaraka aminany ao nefa izy vangoeny kongo mantsiny ao anao ty ala ao ty andikara matragno ary nefa ino misy anao tsisy vola mbala ray aman-drenao koa hiditra agnefa tragno koa ry nefa nidiranao ta fa gidragidra hedy nazahoanao tragno nianaranao anao fa nagnefa vola hedy tsara baka aminay tanora amizio ty ho an'ny olo zay mipetraka amin'ny cité izio ty nandrobaka système zegny azafady ho anareo fa anareo zao kitaloha izay fa nahazo mpiasam-panjakana amizao fotoana zao nandafo ro tragno aby io anareo fonctionnaire amizao ty baka taminareo nazahoagna ilova ratsy io fa aza magnamiatsigny tanora hoe midongy amin'ny cité universitaire ao ambaranareo tsy mikofokofoko magnano karaha ty ala ao tena satria nagnino na condition de vie hipetragna ao fa tsy izy fa leon'olo mipetraka ao karaha andeha la réunion hely ary azonao zegny andeha amin'ny sisiny ino ty ranomantsiny io ndy hipetraka na hoe andipody agny amin'ny tany naviagna amin'ny ray aman-dreny ambany volo agny anao agnarany fo nianatra baka Tananarivo baka tamin'ny université anao baka koa mbala miterika ka anao agnatin'ny tragnony ray aman-dreny tsy alohanao miafiafy agnatin'ny kongo mantsiny ao koa tsisy raha manjary ary tsisy olo ty hipetraka ao nata hely izy koa zegny namezagna safidy edy hoe fanjakana nagnapetraka politiky mazava tsara hoe ho an'ny tanora hoe vita diplôme anareo de midira agnatin'ny sehatra ty eto ambarako fa bienvenue ho anareo zay nazo diplôme tamin'ny migamo no moaly antsendriky agnatin'ny société araiky malaza be eto Madagasikara société sommaire io tonga de mirecrutenao avy atrany tsisy fisalasalagna tsy magnotany CV tsy magnotany nini anao direct fa katroko agnatinao azony zegny mba hialantsika hiboaka atsika zao miady hiboaka amizegny agnatin'ny société tsy manjary zay napetraka andreo mpitantagna mpitondra taloha miady fo atsika zo miady atsika zao hiala agnatin'ny zo magnano karaha ty aiza agnahary mba hitagna moyen afahagna miala amity ke atsika zany fagnenjika fa aloha hiaraka ifanohagna hiala agnatin'ny société tsy manjary napetraka andreo olo be taloha tagny nitantagna nitondra firenena ity izay namotiky tsy manjary ity firenena ity nahatonga antsika jiaby diplômé katsoko d'office
agnatin'ny société tsy manjary sommaire io. Ke zegny ry havako aby, zegny ry tanora namako, fomba ahafahantsika miala agnatinao, arafeta manomboko ny an'ty projet-nao. Asiva Solution. support, mandihana mitsakaraka olo mahay, anao koa fa tsy mahay. Zegny mbala tsy kilagna vola, tsy kilagna banky volaniko teo zegny. Fa anao mihitsy mitsakaraka ty ary gauche à droite. Hain'olo fo anao koa fa vognony hagnano raha. Hitan'olo fo anao koa fa vognony hagnano raha. Misy olo avy ankitso-po olo tsy mahainao magnampy anao agnatin'le projet izay iveranao fa hoe hitondranao anjara briky ho an'ny tegnanao, ho an'ny fianakavianao, ho an'ny zanakanao, ho an'ny ankohonanao, ho an'ny fiarahamonigny misy anao, ary ho an'ny firenena ity le raha baka koa. Fa mila tomboko baka aminao ntsendriky natao hoe développement. Anao tsy afaka andeha agnova firenena ty. Colonel Mikael tsy direct afaka andeha agnova firenena ty na magnano akory atsika na magnano akory atsika. Ireo ministre voatendry to tsy afaka andeha agnova ty direct, fa ny tsirairay dia mandray anjara agnatiny fampandrosoagna amin'ny toerana misy anao, amin'ny raha tandrify anao heveranao fa hainao. Mety mbala tsy hainao tsara beka izy. Zao baka maro koa baka olo mivolagna hoe anao ma olo nianatra taia, diplômenao ma baka taia, anao tegna sary ahera, tegna sary agnano formation, tegna oui, sabo za manomboko. Fa anao magnano milaza mahay, anao tsendriky nanomboko. Fa zaho manomboko za am'le fa haiko. Ary za magnano izy io mitombo andramanaligny ny fahalalagna atao agnatiko satria misy kale za de za mitsakaraka moyen akora fahako mandroso. Kale za mitsakaraka azovoko olo tokony antognoko mampitombo raha ty, fa mbala misy raha maro tsy haiko, mbala misy raha maro tsy voafehiko agnatin'ny raha ty, fa za dia managna fahasahigna manomboko izy. Ary zay fahasahigna zay partageko amin'ny tanora hoe mila mijoro agnatin'ny fahasahigna anao manomboko raha. Fa anao koa kanosa lava karaha io ivolagna olo fo. Ary zay le problème eto, le fivolagnanao olo io baka mahatonga anao tsy masaky manomboko fôtiny nagnino mavoso anao tsao volagnin'olo koa baka. Azonao zay? Ary zay le problème tsika zay mavoso zaka magnano volagnin'olo koa, itsikitsahin'olo koa, zay hoen'olo koa. Allo mitandry. Magnano nino za spectateur fo. Akory, nandeha nivandravandra tay, nandeha Tananarivo, nivandravandra tary, nivandravandra tay avoloa tay, nandeha tay, fa volagnin'olo. Anao ma nivolagna tamina karangombia, niditra MP tamina karo nivolagna hoe aza mandeha tay. Sanao nagnano publication anao tay. Hein? Ke ny raha tiako ambara zegny ho antsika tanora zegny, saie zegny anao mijoro amahanao anao. Asehoy amin'ny raha izay efa hainao antsendriky. Atomboa amin'ny raha fa hainao de andalagna anao magnamafy izy, mitsakaraka izy, ary ny olo izay mahita anao dia resy lahatra fa io anao fa sa anao nanomboko. Zagnahary tompoko tsy mitany vaka. Ary anao za mieritreritra fa hoe société nampamatsy vola na même ministère itsakaraka anao agnatin'ny tragnonao agny. Aina rô zay managna projet konkonkonkonko. Ato hoe misy tanora managna projet fa ilaigna izy fa zay ao fa navoavory vola nanangana banky andeha miegna izy. Tsisy olo andeha tady anao amin'ny tany misy anao agny. Fanjaranao maneho ilay vokatry ny raha ny heveranao fa hoe tam'y fikaroagna nataonao hitondranao anjara briky ho an'ny firenena. Io anao vo mahita mazava. Bon, amaragnatsika izy amizay zegny namako Saidy. Ino ma mba afatra anao zegny ho an'ny namatsika jiaby zio ty malaigny hiala agnatin'ny cité io ao. Nefa rô zegny tokony fa hiala ao zegny zandritsika sasany zay fa tokony hoe isolo rô ao zay. Ino zay mba afatra anao amindrô zegny na koragnanao madi fokifoky zay mba andeha amindrô. Ya, afatra anakazy ho antsika zay mbala agnatin'ny cité ao dia zao fotsiny. Voalohany indrindra, anao koa mbala ao, koa mbala misy raha heveranao fa hoe tsy hainao ary tsy voafenao, io mampavozo anao andiatriky fiainana. Mianara anao, mpidiana ndraiky anao mianatra. Manomboka zagny any volagna, mpidiana ndraiky anao mianatra fa mbala tsy endriky tara. Fianaragna zegny tsisy tara. Ke mimpodiana anao mianatra. Za mivolagna aminao, za io mipody nianatra. Za magnamena rojo. Za baka tsy handeha volagna amin'ny raha ka fa tsy nataoko, raha ka tsy vitao. Zegny mahasamy hafa za amin'olo. Mimpodiana anao magnano inscription, mimpodiana anao magnano concours ko mbala mahavita.
Ary efa haintsika zay système-ny fanjakana ny université misy atsika am'zao ty efa sarotro satria ny voafetra ny olo ho tafiditra ao. Tsy midika lay tsy tafiditra agnatin'ny université mpanjakana re tompoko tsy mahay raha na bado fa voafetra ny olo heverigny hoe iditry ao. Ary zao zegny raha mba hagnanaragna ho atsika zay tafiditra agnatin'ny université Ankatso io na université mpanjakana io. Tsy anarô koa ny farany mahay raha ka tafiditra ao. Ary tsy université mpanjakana zaraiky ny tegna managna trakefa mamolavola tanora fa ny privé tompoko aza tsaratsara ianareo hoana indrindra zay volako le problème aretigny mavoatsika eto. Ny sasany tsary nampianatra zanaka izy tamin'ny université privé io, tsary nianatra tao izy io fa makaratsy fa izy koa diplôme baka amin'ny université zay hoe diplôme na miagnaboriny io tsy atokisana ndre zo tsy agréé feky ndre zo tsy zegny hoe fekiny ndre i tsary mahay feky na entany misy adresse bâtiment misy université privé mijoro io tsy hainy fekiny karazagnan'olo karakory aby mampianatra ao, tsy hainy fekiny firy taogno olo io nanangana université io namolavola i raha mpampianaragna na politique mpampianaragna na philosophie nindesiny nananganagna io université privé io zay vao izy tonga amin'ny agnaragna anany hoe université zao tsy hainy fekiny fa navy fagnenjegna fankaratsiagna ny zaza magnaraka fiofanagna fa enty ndraiky diplôme mahazo diplôme baka amin'ny université volaiza ho atsika manomboko ny anty magnenjiky regny université regny kivy am'zay zegny le olo voafaka baka na mba tianangana raha kivy satria nagnino mafy loatra fanenjegna atao am'iregny sehatra privé. Atsika volanko zegny magnano inty valalanamboa na tsika tompony tsy tia izy azao zay atsika malagasy raha hely natsangana namagna igny enjegna atao tsy tiagna enjegna akora fomba afagna hamono izy amy raha igny fa tsy mitady solution hiaraka aminany hoe karakôry afagna développer i raha ty fa enjegna izy ke o za teo igny hoe mianara tsika ary misafidiananao université ieverinao fa hoe misy raha tsy mbala tsy nagnanao trakefanany de midira amin'ny regny seha-pampianaragna marobe. Izy io ty université tsy mitovy amy taloha ke hoe voafetra zegny université idiranao fa izy io efa maro spécialiste agnatin'le raha ke midira agnatin'ny regny. Za tompoko rehefa nitsidiky université raiky nipodianako nianatra am'izio ty gaga za mahita ray aman-dreny mampianatra agnatinao université ty nalaza ratsy fo fa nefa tsy izy ny ratsy fa anao koa ratsy niditry ao, anao tsy mazoto mianatra, anao kamo, anao mavozy atriky fiainagna. Le politiky itondrany université le fampianaragna ankaratsinao ma anao milefa foanao avy koro anao tsy hita, anao boka ko mandeha misisiky mandeha magninty mandeha magnano korokoro mba zahoanao anao ty tsara. Ke mianara tsika ry tanora, mianara tsika mimpodiana mianatra ho atsika agnatin'ny cité zegny araiky mianatra araiky mipody mianatra araiky aza variegna amin'ny lavie tsy ho lany ty. Misy fo io tatra fo io koa fa navy vola navy arena ny tafatsangana société-nao anao libre anao magnano fiaignanao fa aoregna kendriky ny avenir fototry afahanao magniegna le lavinao zay zegny araiky de aza magnano foagna na mandany fotoagna agnatin'ny cité io ao anao fa izy ka fa tsapanao hoe zay ninaka miala ao ary avao déclaré koryany ty fa tsy tanora foany agnatinao fa misy fonctionnaire maro any mipetraka agnatinao ary za fa nahita commissaire inspecteur mihitsy ny tao ozy ma izy vao niala satria fa efatra zanakanany eo izy natsapa niala agnaty bloc ao misy police misy gendarme agnatin'ny bloc io tsy megnatra fa izy misoratra agnatin'ny croix hagny fa mianatra agnaragna n'olo mianatra enregistré agny zay le raha misy ke ho anareo fitonam-panjakana zegny aza enjegna zegny le olo fa politique zegny arema tsikelikely mbala misy raha priorité de priorité zegny tokony atao antsendriky zegny zay vao magnenjiky izay raha zay fa ho atsika tanora za tegna ny pour fialagna ao fa arafeta ho za teo projet-nao mitadiava
vahaolagna zegny anao ho an'ny fiainagnanao dia miala tsikelikely zegny, motivé tsikelikely zay le tegnanao zegny hiala agnatiny situt universitaire ao zegny. Ho anareo zay efa nahita hevitry de mba mety izy zegny hiala ao. Amaiza zandry boka afara zegny le raha. Ny toetry taloha tsy nanjary ho an'ireo fonctionnaire na tafiditra mpiasa-panjakana nandafo cité io amintsika, io azontsika hialagna. Amaiza havanao, amaiza namanao, amaiza olo heveranao fa hoe mba managna famindram-po ho an'ny fianakavianao ko mba sendra mandalo Tananarivo eto. Fidana olo tianao amaizagna izy de amaiza izy zegny cité universitaire de mialanao ko fa nahazo projet ko fa nahazo angovo anao amin'ny asanao manokana. Zegny menaka. Bon, namao Saïd, merci aminao, tsy nisalasala nikaiko nikorokoragna raha maro atsika teto mikasiky projet anao, mikasiky jeune jiaby. De anareo mizahana koa zegny, anjaranareo koa zegny mandindiniky raha jiaby nikoragninay teto fa maro zegny le raha azo resigny, regny raha tsy tianareo koa zegny azonareo tsy resigny fa Saïd io zegny izy namatsika io izy. Hitanareo tsara io fa izy tsy olo araka eritreretinareo mipodiko ndraiky volagna. Izy tsy olo araka eritreretinareo, za tsy miaro izy, enareo za eto. Za olo direct. Za tsy miaro izy. Fa koa zay selon zay raha volagniny zay zegny, misy message maromaro nambarany anareo teo de anjaranareo tompiny mandinika izy fa pisy anareo jiaby. Akomba, sary vaovao ary endrika miavaka. Rehefa mitafy azy ianao, mampisongadina amin'ny fitiavanao ny firenena sy ny kolontsaina malagasy. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde.